Rohingyar history. Mongolia character ma Cambodia matro ítara de asé dórmo uggwá Buddhist falon gore, ítara dórmo ar dórmo biye óito, etolla buli de asé Mogor character, Mongolian character ttu Mogor character mazé ki óiye de, convert óiye de. Tóile e Mog hoó de íba de asé India ttu aiccé. Ziba Borma zati hoó, íba Mongoliar zati, ziba Mog hoó, íba hoçiyar zati, Indiar zati. Tóile Mog óilde Indiar, ar Borma óilde asé Mongoliar. Tóile tará de asé dinuwa dórmo uggwá tolla buli ore, eggwá areggwáttu biye ói baade tarár character Mongolia loi mili aiyé, noóile Mogor character hondilla accíl, Indiar character accíl. Mane saite añárar nam Musolman character accíl. Tóile, hái, zene ó goi, 800 sal ibár mazé de asé, Indiar mazé zeén Bihar ekkán zaga asé, Indiar Bihar ekkán zaga asé, e Bihar yiánor mazé de asé, Magadha hoi ekkán zaga ki asé? Zaga asé. E Bihar zaga yiánor mazé, ki zaga yiánot? Bihar zaga yiánor mazé tinnúa dórmo accíl. Mahayanist, Hinayanist, Swamanist. Tóile Hinayanist de Mahayanist, e dinuwa de asé Buddhist, Swamanist hoó de íba Hindu, Hindu dórmo. Tóile Mahayanist hoó de Buddhist, íba de asé beci bák ziba Mongolian zati, ziba Borma zati, íba ítara mane. Ar ziba de asé Hinayanist hoó, íba de asé ehón Theravada ziba Buddhist, Arkanor mazé mane íba. Tóile e Theravada Buddhist koum íba ere beci háraf accíl etolla buli ore India Bihar hoó de zaga yiánor mazé ítara tái no fare. Ítarare fura zati cóore lati mari de asé Indiar baáre hoçé durai diye, Bangladecót durai diye. Hé tuáñra Bangladec yián Bangladec nam no accíl, yián Pakistan nam no accíl, yián Borma nam no accíl. Honó ekkán decór nam no accíl, iín beggín Indiar under e cácon goittó. India e de asé Hindu ókkolor cácon goittó. Yián gura ekkán area accíl. Bák no accíl. Tóile zene ó goi, e Bangladecór mazé, Bangladecór baáre asóle thaimor mazé, Bangladecór mazé ítarare nam tuwai diye de Mog hoi, yar age ítarare Mog no hoitó. Mog hoi diye de ítarare Bangladecór te. Tóile Bangladecór te ítarare kiyólla Mog hoi diye hoile, ítara Indiar Magadha hoó de zaga yiánottu aiccé de tolla buli ore Mog hoi diye. Añárare Ruáingga kiyólla hoó de, Ruáinggattu aiccé de tolla. Añárar state or nam Ruáingga. Ziyán añárare Bormaiya kiyólla hoó, añára Bormattu aiccé de tolla. Moge Bangladecót añára Borma no hoó né, añárare Bormaiya hoó. E Bormaiya hoi gaile de añára Bormat de tolla. Ítara de asé Indiar Bihar hoi Magadha asé. E Magadhattu aiyóre Bangladecór mazé asóle de tolla buli ore ítarare Mog hoó, ítarare ki hoó? Mog hoó. Same endilla de asé, Bangladecór mazé ítarare Mog hoó de yián tuwai diba asé. Bangladecór mazé ella Mongolottu, Pakistanottu, Afganottu, Turkittu aiyóre ere hókumot goitté thaimor mazé Musolman cácon bari giyói Bangladecót. Ki cácon bari giyói? Musolman cácon bari giyói ar Bangladecór mazé Mog hín de asé asóle ere tái no fari. Borma de asé 1203 or ikká de asé dhai dhai asóle. Fura dhai dhai ki óiye? Egulo zaiyóre Borma de asóle. Tóile ítara Borma de asóle diya, hoto first de asé Hindu bacá accíl, fisór thaimor mazé asé hoto de Mog bacá accíl. Tóile 700 salor mazé asé Chandra Surya, yián tui tar fonction de ektána 700 bosór hókumot gorí baade, 1040 yián tui de asé hókumot gora, ar Norada bacá dite ki goijjé? Borma de bacá gora cúru goijjé. Ziba añára kitabor mazé ar Norada min hoi. E ar Norada bacá dite, ettú 1000 bosór age, Arkanor mazé ki goijjé? Hókumot goijjé. Tóile ehón yián tui Moge hókumot gorí aite aite cécottu de asé 1373 or ikká de asé Musolmanor át lagi giyói, Musolmanor átor mazé agi giyói. Abar Musolmanottu de asé ek bosóror bútore abar Bormaye loi félaiye, Bormaye loi félaiye, loi félai baade yián tui abar 1403 or ikká, 1403 or ikká abar Muslim bacá kayem óiye, 1404 or mazé de asé doftor hásil goijjé, zibar nam de asé añára Mogar mazé Narami Kola hoó, Moge de ki hoó? Ibar nam Narami Kola, Moge Min Somong hoó, añára Ruáingga zator mazé ibare añára Sulaiman bacá buli sini. Ki bacá buli sini? Sulaiman bacá. E Sulaiman bacá hoó de iba beci intelligent, beci dhoóñr cíkkito manúic. Iba de asé odhormor manúic, dhormo ki óiye? Convert óiye. Toi iba majority percent de asé Musolmanor só Buddho de tolla buli ore, ibare Arkanor mazé ki accíl, Mog accíl, Itará miliyóre Bormar mazé asé, Atamar mazé ki asé, Borma koum asé, itará miliyóre de asé, Su Alom Bacáre dottorottu ki gorí diyé? Bad di félaiye. Mani bacágiri hári loi félaiye. Tóile bacágiri hári loi félaiye de 1404 mazé. 1404 mazé musolmanottú ki loi félaiye? Bacágiri loi félaiye. E bacágiri loi félai baade Su Alom Bacá dite Bangladecor mazé aigil goi. Bangladecor mazé aigil goi. Bangladecor mazé aiyóre Bangladecor mazé ite ektána 24 bosór training meni loi Bangladecor mazé. Hé, tuáñr yián Bangladecor nam no accíl, yián de asé Guam Union under accíl. India mazé yián Gua hoó, yián Naypyidaw accíl yián to. Tóile Guam mazé aiyóre foracúna goijjíl, study goijjíl. Tóile study gorí baade Bangladecor mazé 24 bosór training loi baade abar Arkanor de asé, Su Alom Bacá dibe wafes loi félaiye. Fura Memare loi no fare, kintu háre loi félaiye, Arkanore loi félaiye. Arkanore keéngori loi gile, Bangladecor mazé asé Jalaluddin Muhammad Shah, Jalaluddin Muhammad Shah mane Sultan Bacá. Ettór mazé Bangladecor mazé asé Sultan Bacá cácon soler. Zettór mazé asé Su Alom Bacá Bangladec aigil goi, e Bangladec aigile thaimor mazé asé, Bangladecor mazé bacá cácon gorí dibar nam óilde Sultan Bacá. Ki Bacá? Sultan Bacá. E Sultan Bacár fuain suain de ektána prai lamba bosór foijjonto eçé hókumot goijjé. Bout bosór hókumot goijjé. E cómor mazé asé last Jalaluddin Muhammad Shah de itará e añára Su Alom Bacáre de asé ki goijjé? Arkanore loi dibolla sohojogita goijjé. Hondilla gorí sohojogita goijjé bole, Sendi Khan buli uggwá asé, Cottogaramor uggwá commander accíl, Cottogaramor commander, e commander ite de asé kessú force loi, fura 50,000 force loi de asé Arkanore ki goijjé? Loi félaiye, Arkanore loi félaiye. Tóile Arkanore loi baade 1430 or mazé, 1430. 1430 or mazé Arkanore loi félai baade ektána prai ettú 600 bosór hókumot goijjé. Hone? Musolmane. Musolmane Arkanor mazé ektána 600 bosór hókumot goijjé. Tóile musolmane hókumot goijjé de thaimor mazé ere din Mog Borma accíl. Itarare honó dóronor nirjaton no gorí. E Mog ine zeto dhoilla tuáñra fa, zar zendilla suzug subida diya goijjé, e suzug subida beggín dilla añára musolmane. Héndilla gorí Mog inore raikké, Mog inore hábar fazi gorí raikké. Last Mog ine de asé wafadari goijjé, mani beimani goijjé. Beimani goijjé hondilla hoile, añárar musolman bacá zeto lamba thaim dirghodin solonte zeto táke, Moge iyanore bordac gorí no fare. Moge bordac gorí no fari, kessú Mogor de miliyóre de asé, Atam Memare mazé asé ki asé? Zin Borma koum asé, itarar loi miliyóre de asé 1638 ot. 1638 or mazé de asé Arkanore loi félaiye. Musolman bacáttu ki gorí félaiye? Loi félaiye. Loi félai baade last de asé 1710 or ikká de asé abar Muslim bacá kaim óiye, Kemmer Muslim, ki Muslim? Kemmer Muslim. Abar Kemmer Muslim ottu abar Mogor átot giyé goi. Mogor átot abar last ot musolman loi félaiye. Tóile musolman iyantu prai ektána 10-20 bosór ot hókumot goijjé. Bacágiri. Hókumot gorí baade ekdom last ot de asé ziba bacá, musolman bacá asé, itara de asé Ramre koum, Ramre zati. Itara Ramre, mani resident, Ramre táke de. Tóile Ramre mazé de asé, ziba bacá, ar musolman bacá last ot cácon goijjé, itar nam accíl de Tamadda. Tóile ar uggwá ziba itar agottú bacá accíl, ite musolman, Kemmer Muslim, tar nam accíl de asé Senda Buziya. Tóile ere Senda Buziya, Tamadda, endilla Seri Tundama, in kiyólla nam question, iyan ekká question asé onorattu. In to musolman buli hoór, ere abar question kiya, mane, Mogor nam kiya? Question iyan answer óilde, añára fitibir mazé honikka de asé beggín musolman no accílam, ar honikka beggín Hindu no accíl. In beggín de asé ek zatottú ar zator mazé convert óiyore manúic ki óiye de, edún óiye de. Mane añára beggín ma Háwa de baf Adomor bongco. Fottóm cúruttu de asé ma Háwa baf Adom duzon accíl de. Itara dunottú de asé edún manúic ki óiye de, descendant óiye de. Toi manúic foroborti ikká de ikká de asé dórmo convert óiye de thaimor mazé de asé, zara original nam diya raikké híyan tái zagói, bongcogoto mazé asé ziyan nam asé híyan tái zagói. For example, eddur mazé zodi añí musolmanottú zodi uggwá Christian dórmor mazé giri de gile, ar original nam ziyan asé híyan de asé Zulfikar tái zagói, tái zagói. Tóile Hindu uggwá zodi musolman ói de gile, e Hindu ibar de asé ziyan baf maiye nam tuwai diye, e baf maiye ziyan nam tuwai diye, híyan original nam híyan tái zagói. Same endilla beci bák de asé itara bongcogoto bábe de asé nam ín de asé ki goré? Rakí de kiyá bedórmi manúic ítalla. Tará bedórmittú ar Islam dórmor mazé de asé ki óibo? Convert óiye. Tóile etolla buli ítara bongcó ítara Bangladecór mazé nam asé, beci lamba nam. Tóile héndilla ítarar nam íta de etolla buli óre Moga nam ki táke de, táke de. Tóile ere kitabor mazé zedún añára Mahatada Poromute hoó, héndilla Nigorata Mongmong hoó, ín beggín añárar de asé Kuran hádisottu loi óre de asé ítara ki goijjé de, kitab banai de. Ítara reality mazé ítara knowledge full uggwá zati no. Ítara de asé kessú Islamottu cíki óre original ze hákikote asé, añárar Islamor de asé ítara ki no goré, yíanoré reality re zahir no goré, yíanoré hide gorí raké. Original ore hide gorí baade ítara duplicate gorí ki goré, ítara nizoré fokac goré. Tóile etolla buli óre ítara de asé kitabor mazé zedún Teri Tundama, Senda Uziya hoi likké, ín beggín de asé beci bák Musolman. Tóile same héndilla de asé, e last ziba Tamadda hoó, ítattu de asé Bauda Fara hoi uggwá de asé añára kitabor mazé lok faiyí. E Bauda Fara hoó de íte Arkanor de asé lok félaiye 1784. 1784 mane ettú 200 bosór age. Ettú 200 bosór age. Ettú 200 bosór age de asé, Arkanor de asé, añára Muslim bacá ettú de asé, hon lok félaiye? Bauda Fara hoó de íte lok félaiye. E Bauda Fara hoó de íte Arkanore lok félai de, yían tulite ekebare Arkan hótom. Hé loti Arkanor mazé ar Musolman wafes ki ói no fare. Hono power zai no fare, hono autonomy hásil gorí no fare. E Musolmanor power, Musolmanor Arkanor mazé ze bacágiri, ze cáson, ze independent ekkán autonomy aiccé, yían ettú 200 bosór age hótom ói giyói. Yían 2012 noó, 2017 noó, 1942 noó, 78 noó, 91 noó. Ettú 200 bosór age yían ekebare hótom. Tóile Moge yíanore Arkanor mazé asé Bauda Fara hoó de íte gonimot, ere zedún ki asíl, mosjid madrasa asíl, zedún báñgi félaiye. Bauda Fara hoó de íte báñgi félai baade ere zedún de asé Hindu ókkolor girza mirza asíl, beggín báñgi félaiye. Báñgi félai baade ere de asé ki asé? Zin, ela but, ela kiyang tiyang, ín ókkol ítara de asé mosjidor zaga mazé ki gorí diye? Bañdí diye. Tóile ite Bauda Fara ite de asé mosjidor zaga mazé asé, ela kiyang tiyang bañdí baade, ar Rohingyare de asé Mottará zulum gora cúru goijjé. Rohingyare Mottará zulum gora cúru goijjé. Tóile Mottará en zulum gora cúru goijjé, maincóre añáttoke ite hána fina access faite no de. Hána fina access faite no de, de asé, ela wacca mari félai de, ela foijjonto report asé. Ar Rohingyare wacca mari félai. Tóile añára Rohingya kotá asé, añára bela beci duk fail, same endilla ek cómot 2024. 2024 or mazé manúic asé beci hájile duk fai. Goto bosór. Tóile hé tor mazé Bauda Fara hoó de íte de asé, manúicore hána fina access faite no de, manúicore de asé Mottará zulum goijjé ba, manúic de asé Bangladecor mazé dhai dhai ai giyói. Bangladecor mazé hé tor mazé manúic aiccé, ín de asé Bangladecor Sundorbonottú Rongpuror mazé asór loi. Tóile ehón hé tor mazé asé Arkanor mazé beci pressure solibar, beci de asé na operation salaibar. Manúic 50% loti Arkanor population de asé Bangladecor mazé asór loi, Cottogram area iyanor mazé. E asór loi de iyanor harone aijja Bangladecor de Rohingyar ar ziba e báca asé, Cottogramor báca, ibá loi mattor mil hade, e ibá mazé asé massive Rohingya displace óiye de. Mane Bangladecor mazé aiyé de Rohingya. Hétolla buli Cottogramor manúcor báca loi, añárar báca loi mil há. Ekmatro hé tor mazé manúic beci aiyé giyói, tará ere ki ói giyói, settle ói giyói. Etolla. Te hár zene uggwá iyan to 1784 ma iyan ói baade 1824 or mazé asé Britice fura Myanmar iyan lok félai. 1824. 1824 or mazé asé Britice hár lok félai? Myanmar iyan lok félai. Myanmar iyan kiyólla lok félai hoile, kintu kessú Cottogram area mazé asé kessú Musolmanor boinde training maining loi de asé guerrilla war goittó. Mane Cox's Bazar area mazé tará training maining gorí ói Mondu de asé, Mondu mazé tará war goittó. Etu suku de lorai goittó. Yadin añára Arsa bái ende zai lorai gore. Sime de lai tará iyot mazé etu 200 bosór age ekta lorai goijjé. Arkan lorolla. Tóile lorai gorí ziti no fare, zene hok goi. E añára Rohingya ine kutu zaiyóre hé kule lorai gorí di Allah buli ore, hé kulor Bauda Farar zin ki asé? Fous ókkol asé, itará hoódde ki, e Bangladecor border ot ere añára ki gorer? Disturb gorer? E tuáñra ókkole hín dasi ki gora foribo? Bondo gora foribo, ar ere dibar loi goródde komani de uggwá bacca accíl, itar nam asé King Bering, ho, ki nam? King Bering. Ehón musolman bacca, e musolman bacca itar nam accíl de King Bering. King Bering hoódde ite asé, 1798 de 1811 mazé, 1798, 1811 mazé asé, eggúa zobordos lorai óiye. Endilla sub maille zai. Lorai gorí baade ite tiki no fare. 3 mac ot mani India Empire ttu kúi giyói. Tóile kúi giyói fore 1947 or mazé asé azad dibar agottú 1942 or mazé ekkán bodda gótona góitte. Zeén añára Rohingyar uore. 1942 or mazé hondilla óiye hoilé, 1942 or mazé asé Briticore daba bola buli óre, Briticore decóttu niyala bola buli óre, Bosho Aung San tará Japanot giyé, 1941 ot. 1941 or mazé Bosho Aung San tará Japanot zai baade, e Japanor kessú fous loi hotábattá hoi, Japanottú de asé kessú fous ókkol de asé ere goillé. Bormat goillé baade tará de asé age age guli mari mari aiyé. Moge fisóttu zulum gori gori aiyé. Zela niki 2017 mazé military ókkole age age guli mari mari zaile, Mog añctho doc zon de asé fisóttu Rohingyar góror mazé hondera di hondera di aiyé. Eilla no? Same eilla 1942 or mazé yó British, Japanor fous ókkole Britishore daba bola front line ot zaire guli mari mari aile, Mog ókkol fise fise ki goittó? Rohingyare lutfat goittó, zulum goittó. Toi endilla zulum goitte 2012, 2017 endilla no. Iba Rohingyare hosu añára gaitté, zibare Mog kaça haçi buli sini. Zibare añára Rohingya Mog kaça haçi buli sini, iba Mog kaça haçi no, iba Rohingya, iba Rohingya haitte zaibo. Toi 1942 or mazé Rohingyare ebara haitte hosu añára. Ere Ramre, Cottogram ze dur town asé Arkanor mazé. In ebara Rohingya bole kessú no accíl ere. Ebara Rohingya bole kessú no accíl. E Rohingya inore ekebare decóttu niyala dibolla, hótom goribolla buli óre, Moge Rohingyare hosu añára haitte. Iba eggúa guli foijjonto estemal no gore. Yián kiyólla goijjé de hoilé, Mog loi ere añára loi hono 1942 ot no. Mog loi añára loi cúruttu loi no more. Kiyólla no more de ekkán question nai? Question or answer óile, Mog loi añára loi ek lombor mazé dórmo mille há. Dui lombor mazé tará basa zagga, añára basa zagga mille há. Hotá no more. Tin lombor mazé tarár character, añárar character. Sair lombor mazé tarár culture, añárar culture. Hono part or mazé Mog loi añára loi ki no há? Mil no há. Hétolla buli óre, fañs lombor mazé Moge añárar cácon dei no fare, Musolmanore bordac gori no fare, tará Islam hoóde yiánore bordac gori no fare. Hétolla buli óre, ítara de asé, añárare ekkuare decóttu niyala dibolla buli óre, ítara Rohingyare hosu añára haçi diyé. Tóile Rohingya haçi aite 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 de asé, Mondu Gusi ratire foijjonto itte manúic haçi haçi ózai gai. Manúic daikku no, ikke haçi dite Moge. Toi haçi haçi de asé, Mondu Gusi ratire foijjonto manúic itte ózai gai, kiya Bangladecor border Muslim country etolla. Tóile Búdahar mazé asé, dur accíl ottór mazé, Búdahar mazé beci dhoóñr dhoóñr goddar ókkol accíl, Atura Raza hoó, Pondor Biya Huzur, zibar nam Abdul Mojid. Mondur mazé asé Mastor Sultan sáb, Kila Nohor. Háñcora de asé Ahámmod Jonab, iín dhoóñr dhoóñr lidar ókkol accíl Rohingya. Boro boro goddar ókkol. Tóile ítara kessú manúic loiyóre doya gorí de asé Búdahar gola sira forai Búdahar gíri dóri. Gíri dóri baade Mog loiyóre mukabela óiye, 1942 ot. Mog loiyóre direct sorasori mukabela óiye de, Mogottu yó mazé ki óiye? Loss óiye. Mogottu loss óiye, Mogottu ere ar añára ki gori no fariyum. Ummit ózai no fariyum hoi, Mog yiántu bek giyói. Noóile yá Mondur de ekkuare kilaito, fuñsai haçi óre manúic yá dahá óito. Tóile yá Moge haçi de, er report motabek 1 lakottú na beci Rohingya haçi félaiye, ekzon duizon noó, 100 200 noó, 1000 2000 noó, 1 lak. E 2017 mazé añára 22 mazé añárattú endilla technology access fai fari. Añára military ot asé, Bangla phone loi, Bangla sim loi zugazug gorí fari, but fai, añára time ot asé, gulo Jio zobas fai. Hé time mazé technology no accíl, yá de asé advance no accíl. Hétolla buli de asé manúic hári bolla zaibolla ki no fa? Moka no fa, Ziyó zeddúr lofai eddúr mazé tuppé ítara amol tubai. Te tolla óilde asé manúic beci hárai giyé. Toi edún manúic, 1 lak manúic hári félai baade foijjonto ar honikka bisar no fai. Na UN-e bisar goijje, na Bangladece bisar goijje, na Borma sorkare bisar goijje, honikka bisar no goijje. Ar honikka ar bisar tuli dóri no fare. Kiyá UN-or foundation strong accíl, ar honikka kiyá de asé, duniyait asé ekkán global problem ói giyói, zibá de asé duniya kop asé ehón. Te 1942-or mazé ekku mara de ekkán gótona óiye, yián óilde duniya kop asé. Te duniya kop asé, te mazé asé duniyar manúicor attention céc ói giyói. Hitler de asé Europe-or mazé, endilla itta Soviet Union de asé Asia-r age de sar. Endilla somot de asé pura global crisis ói giyói, mazé duniya andár ói giyói. E duniya andár ói giyói, mazé honikka honikka sahajja gorí no fare, mazé híyan de asé, Arkan de asé ki accíl? Hono access no accíl, hono media access no accíl, hétolla ítara fán loi ba ekkuare kusa haitté de Rohingyare. Yián bisar no gorí ítara hoi fare. Honikka bisar dile bisar no gorí hoi fare, ítara Rohingyare ki goijje? Hári félai. Hái zere goi, 1942-or mazé to Rohingya beci hosto faiye. Hé, tuáñra de asé manúic Bangladecor mazé aigiyói. E aigiyói de thaimor mazé Bangladecor mazé kessú muckali, Bangladecor muckali de, Bangladecor mazé Naikkonsuri. E Naikkonsuri de muckali zaga inor mazé asé clear Rohingya. Asóle beci bák muckali de Naikkonsuri mazé Rohingya asé. E 1942 de 78 mazé aigiyói Rohingya. Ere asóle. Ere gura Rohingya. Toi zai hók goi, 1947-or mazé azadi dibolla ki goijje? Britice azadi dibolla faisala loi. Mane, agami bosór 1948 January 4 tarikké tuáñrare ki di félaibo? Azadi di félaibo, loi de asé, kessú delegation rakíle Arkanottú. E delegation rakíle to mazé asé, Bosó Onsai tará de asé gura diyóre, añára Rohingyattu de asé delegation zaite no de. Mane zehón koumottú uggwá hámaká representative táa foré national policy mazé. Hé, to mane e Bosó Onsai tará de asé gura diyóre, añára Rohingyattu uggwá ki no lo, membership de asé ere international level or mazé zaite no de. Hái, no dile no do. Añárattú de asé Britice azadi de thaimor mazé, Britice azadi de thaimor mazé añára Rohingya na decot loi faijje, na honó ekkán autonomy loi no fare, honó ekkán identity zurai no fare. Otoso azadi de mazé añára dekí no, ekku mara diye. Añára e boilla así. Se, tai bole president uggwá nam accíl. Prothom first president, Myanmar mazé asé, óilde, ite de asé Rohingya mani loi Rohingyare sign goijje. Ar Rohingya óile ite nizera likíle añára likí de no. Ar to en dawa zana no gore. Ar nam original itara zane, Rohingya óile. To zani bade itara Rohingya óile mani loi bade Rohingyare de asé to borabor ki diye? Loi loi Britice diye. Toi loi loi diye somot añára koum ziba así, ba mazé to asé ki ki ói? Honó ekkán jinis hásil gorí no fare. Zodi añára Rohingya honó ekkán hásil gorí faitto, aijja añára ziba meeting gorí asé Bangladecor mura bútore no óito. Añára saite saite debal asé, fitfat, chair tar, tebil tabil, gana tana loi VIP. Reality mazé añára nozor gán ekku ormikká suli sai, añára mura bútore. Ze zagar mazé insan foijjonto bosobas no gore. Añára life or durot. Tóile añárare eddúrot gorí félaiye tará systematically. Tóile zene koi azadi loibar somot añára Rohingya kiyólla azadi loite ekkán question nai. Añára Rohingya majority person zodi Arkanor mazé añára belong gorí tákile, añára majority person zodi Arkanor mazé tákile añára Arkanor mazé honó ekkán autonomy ke zurai no fari. Question or answer óilde añára kessú Islamic scholar, Islamic scholar ókkol de asé, hé tuáñra azadi dile Borma mazé asé, Bosó Onsai goijje, Bangladec ottu East Pakistan, West Pakistan duniya mili de asé Muhammad Ali Jinnah re select goijje. Endilla India de asé Mahatma Gandhiji. Gandhiji re ki goijje? Gandhiji re select goijje. Toi sóbo mazé asé, añárar Arkan hoó de yián, Bangladec loire border de tolla buli ore, majority percent Bangladecor mazé musolman de tolla buli ore, e añárar musolman country Bangladec loire joint study bolla buli ore. Ki bolla? Joint study bolla buli asé, añárar kessú Islamic scholar ókkol de asé, Muhammad Ali Jinnah hañsé giyé. Ar ze political party ókkol asé, Rohingyattu, u razok tara. Accá, u razok hoó de tara, Bohcó Aung San tarar fisé duijje. Tóile Bohcó Aung San tarar de asé, dilor bútore uán asé, koumi gán asé, baat daháile. Koumi gán ítara rakí di bútore. Holom zeçé mara óre mari diye, koumi gán decóttu dahá óre diya. Tóile duniyare daháibolla buli óre, Bohcó Aung San tarar de asé, añárare kessú asón loiba. Tóile añárar maincór bútore de asé, understanding kúle ói giyé. Mani part part ói giyé. Añárar kessú maincé hoó de ki, añára Bohcó Aung San or fisé dui, ar kessú maincé hoó de ki, no, yián añára Islamic nai, yián tuton gorí. Yián añára majority percent musolman, yián añára musolman state banai. Endilla hoór. Ehón hoó de time mazé, hono halote de asé na añára yián alada state banai di, na alada hono mili no fari. Añára to céce Mogor under ói za foijje. Muhammad Ali Jinnah yián de asé mamala focus no di. Muhammad Ali Jinnah hoó de ki, ei Arkanor mazé de asé, ze Rohingya asé, iín de asé, Bohcó Aung San loi hotábatta hoi, yián ikká tók goi, en goi de asé, side gori di. Noile Muhammad Ali Jinnah zodi yián saito, añára yián de ikká gola hola ikká. Añára hoó de alada goi independent koum óitam. Tóile zene goi, e Bohcó Aung San tarar de asé duniyare daháibolla buli óre. Duniyare daháibolla buli óre de asé. 1948 or mazé azadi fai baade, 1946 or mazé decóttu ar ki diye? Lal card diye. Decóttu ar ki diye? Dibar de asé añára NRC card hoi. Eçé abar card in diya. Fura decóttu ar. Fura decóttu ar ki diye? Card diye. Fura decóttu ar dila card. Rohingyare Rohingya buli ki tara? Añára Rohingya hoó de, hoó de, hoó de, añára to dabi gora no fore. Ke Allah sódor gora no fore. Ki tara nizera di di ki tuáñra Rohingya. Independent koum hoi tara nizera equal edilla. Ze diye tale edilla. Edilla card bari di. E NRC ke pere ebe diba de. Manúic Rohingya ókkol de sorkar hasro beggín loi. Rohingyare zeçé zeçé luwa óiye, Rohingyare MP, montri, Rohingya police, Rohingya army, Rohingyare zeçé zeçé luwa óiye, eçé eçé ham loi borabor. Tóile ítara añára ekebare hótom gorí lade dile koum. Hari félai lade dile koum. Tóile koum abar añára lal card kiyólla dilo? Ar koum añára asé, sorkari hamot kiyólla loiyo? Kar question nai? Question or answer óilde duniyare daháibolla. Ítara dec ekká mattor ehón independent loiye. British ottu azadi loi mottor hámaka duniyare dahá foribo, equal right de diyan. Tóile duniyare daháibolla buli óre añárar mazé asé para ki diye, card in dóra diye. Manúcor hamot loi, ítara loi, beggín loi. Loi baade aste aste to policy ba adur uane. Systematically añárar decóttu hótom gorí diba. Tóile ondilla gorí ainne bole 1950 sonor mazé fottóm first añárattu go are musolman ókkol asé, mujahidin ókkol, Cure Mujid, añárar boro boro leader ókkol, Rengu daite or kessú Rohingya university r fuainde, zibáre de asé RIF buli hoó. RIF buli hoó mujahidin force create goijjé, Master Sultan sáb de B A Jafar. Ítara lead goittó. Tóile ítara baadi bola buli de asé, Unu raza ó dite Mondur Sidda hora aiccé. Hon raza? Unu raza ó dite. E Unu ó dite Mondur Sidda hora aiyóre de asé kessú mujahidin loi hotábatta hoi, mujahidin ókkolore hoó de, tuáñrare de asé añára ki de felaiyum? Independent de felaiyum, tuáñra to aijja dóra hurú añárar loi opposite no óiyo, tuáñra añárar loi ki? Ei, tuáñra añára beggín dite no re, en hoiyóre de asé gura diyóre átiyar kessú loi felaiyum. Ar zara átiyar gosái no de, ítarare bagi hoiyóre decóttu niya lage. Tóile átiyar kiyólla gosái no de? Kiyá question nai? Question answer óilde, e tuáñttu 7 bosór age, 1942 or mazé Rohingyare hosuwa dá haittí. Sukor Rohingyare haittí din. Ki hé, fora zaibo niki? Tui ítara hámaka mujahidin no badibo? Badibo, self defense no badibo. Hétolla ítara azadi dile sorkari hamot loi ítara to mujahidin ki óiye? Ki dong gori félai. Abar same mujahidin ibá de asé, unore tará ki gorí félaiye, bái félaiye, 1950 salot. 1950 salot. Hodún giya baidi. Baidi hoóde 1957 or mazé, 1957 ot. Ze ekkán ar asé NRC.